بسم الله الرحمن الرحيم والصبح إذا تنفس. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Qala aidan man kana yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha' liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Wa qala aidan wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'un mansura. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa falyukrim jarah wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim. Bapak Ibu sidang jemaah kajian subuh insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur atas berkat limpahan rahmat dari Allah, kita kembali dipertemukan dalam kajian subuh ini, mana ini merupakan kegiatan rutinitas Soji awak Masjid Nurul Musallin selalu setiap subuh Selasa insyaallah diisi dengan kegiatan bermanfaat, laksanakan kajian ilmu yang alhamdulillah sampai saat ini masih berlaku. Alhamdulillah sampai saat ini jemaah masih banyak. Kita bersyukur. Potong pertemuan terakhir Rambo tuan kita. Amak-amak banyaknya apa-apa batigonya. Malam tadi malam subuh ke solam bo tadi kok bedu lo jemaah laki kok le nyam. Sampai pengurus lewer ibu-ibu lah be subuh. Cuma alhamdulillah masih banyak, berarti masih istiqomah dalam menjalankan amalan-amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salat besertakan salam tidak lupa pula kita kirimkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula awak senantiasa membasahi bibir awak untuk melantunkan salawat kepada beliau agar nantinya di yaumil akhir nanti nampak di Rasul awak Bapak Ibu rahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akan memberikan syafaat ditengok awak emano yang umat inyo tu selalu rajin bersalawat. Yang rajin bersalawat akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad
wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah. Baik Bapak Ibu dirahmati oleh Allah SWT, apa yang akan kita pelajari pada subuh hari ini, atau apa yang akan awak perbincangkan pada subuh hari ini adalah langkah-langkah atau kiat-kiat untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Jadi awak akan membahas bagaimana langkah-langkah supaya awak mendapatkan kebahagiaan di dalam kehidupan dunia, dan bagaimana pula langkah-langkah tersebut mengantarkan kita kepada kebahagiaan akhirat. Itu nama sekali lempar batu, dua yang awak dapatkan. Baik, apa yang dirahmati Allah, ambo berikan sebuah ilustrasi. Misal awak di rumah punya golem, ambil kopi sama ambo, misal ada sebuah gelas, golem tu lah lama atas meja nak lo batutuik noh. Iyo ndak iyo terjatuh lah beko cocak. Untuk cocak mak, cocak terjatuh. Ada lo beko dalam tu kali latu mati. Perkara lah dalam tu. Tu beko sudah tu amak ambil kopi, toteh segala macam. Yang golanya berisi perkara tadi onca. Bermasuk kopi sama teh tadi. Yang mulai pertanyaannya, ada yang tolak meminum kau tadi? Itu apa kau? Oncar bang ni. Kau pakai oncar gini kopi mana? Pakai oncar. Anda kan ada yang tolak minum dapat mak. Yang kan awak lemah cakap uang gilo apa fikir je minum orang. Yang tu apa barang di dalam tu tadi. Jadi supaya bisa diminum bapon cara dulu. Dibasuh golo dulu, dicuci golo kau dulu, dibersihkan golo kau dulu. Boleh kau sudah dibersihkan, sudah dicuci, masuk beko teh tadi, masuk beko kopi tadi, ala sudah itu bodi minum. Itu proses pembuatan kopi. Jadi kehidupan dunia tu mode itu Bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Awak kadang nak cakap ndak awak ikuti lalu lintas prosesnya dulu. Langsung nak dapat hasil loh. Ndak awak nama istilah orang tua tu bajonjang naik batanggo turun. Bapa caw nak loncik sampai katil kali. Ndak bisa. Kecuali nak kapak awak jelah. Bisa tobang. Aku ndak. Jadi ada proses-proses, ada langkah-langkah untuk mendapatkan keribaan Allah tersebut. Itulah ilustrasinya contoh tadi, mak. 3 langkah-langkah yang harus kita perbaiki terlebih dahulu. Jadi ibu-ibu dirahmati Allah, hal yang pertama yang harus kita lakukan untuk memperbaiki kehidupan dunia dan akhirat, yang pertama kita harus membersihkan diri awak. Itu nama membersihkan diri. Kami mandi, kami ti airnya mabuya. Kadang 3 sampai 5 kali kami mandi kai. Sekali mandi kadang habis sabun 2 separuh batang. Pakai sabun cair tu habis separuh botol. Ya apa? Jek mandi. Bersih tak? Bersih. Tapi itu dalam bentuk fisik. Kini yang kita bahas itu bagaimana cara membersihkan yang dalam tanah, batin awak tan. Yang beribadah tu yang poncong dalam tanah. Bersih fisik cuma ndak bersih batin awak, kadang ndak akan timu ibadah awak. Itu namanya hati. Inna wa inna fil jasadil mudghah iza salat salal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Yang harus diperbaiki, yang harus dibersihkan itu pertama itu hati awak. Yaitu operator tubuh awak itu. Makanya kata Rasulullah, kalau elok hati kalian, elok tu sodoh. Cuman kalau buat hati kalian, buat tu sodoh. Maka itu yang pertama harus diperhatikan. Jadi itu yang pertama, kita harus memperbaiki, membersihkan dan mensucikan.
Memperbaiki itu ada 22 yang harus kita perbaiki. Yang pertama, yang harus kita perbaiki yang pertama kali yaitu adalah hubungan awak dengan saudara awak. Itu awak kenal dengan hablum minan nas. Awak kalau manapun kajian itu pasti berulang-ulang itu karena penting. Sedangkan diulang-ulang kadang nak awak buik. Tuh. Pertama kita harus memperbaiki hablum minan nas. Apa hablum minan nas lo dulu yuk? Apa dah hablum minallah? Karena Rasul mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Seseorang itu baru dikatakan beriman kalaulah ia sudah dapat mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Itu kata Rasulullah. Dan banyak hadis-hadis lain yang mengatakan bahwasanya perbaiki silaturahmi hablum minan nas terlebih dahulu, maka baru kita diterima ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu Bapak yang dirahmati oleh Allah. Rasulullah SAW kalau berbicara tentang bagaimana cara memperbaiki hablum minan nas, bagaimana cara kita berhubungan sesama orang lain, bagaimana cara kita berhubungan dengan suami, istri, anak, keluarga dan segala macamnya, itu sudah diberikan gambaran oleh Rasulullah SAW. Jadi hablum minan nas tu mak pak ndak sama tetangga awak jero. Kadang mau cakap pengaji awak kadang membahas tentang hablum minan nas ku potong sama orang ulak mau di umah juga. Kau kesalahan kadang kesalahan kecil. Pulang beko awak perbaiki hubungan dengan orang lain. Tapi awak lupa kadang hubungan sama keluarga awak suang. Jadi itu ada tingkatan, ada urutan. Maka yang pertama yang harus kita perbaiki itu adalah hubungan dengan keluarga. Mulai awak hubungan laki bini perbaiki dulu. Ada babantah segala macam. Beko hubungan awak dengan anak. Jangan salah-salah Pak Mak. Awak ada orang tua kau berdosa ke anak ke? Anda anak aja berdosa ke orang tua. Ada orang tua yang berdosa kepada anaknya. Contoh ya, awak memiliki tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum naro. Perbaiki awak, perbaiki dan jaga juga keluarga. Itu banyak dosa awak gini. Kita kebanyakan orang tua hanya memperbaiki diri kita sendiri. Dan okolah, pemasoji awak ajogenya, pengaji awak ajogenya, pewirid awak ajogenya, anak awak ndak semayang subuh ora. Ndak jagong dah. Ndak jagong pagi ro bang. Ngopi lah jam 8 jago je dunyonya. Itu dah. Tu ndak jago ndak menjaga anak awak apa. Jen kotong lopi tanggung jawab. Itu tanggung jawab orang bertakwa itu patuh. Salah satu bukti ketakwaan kita sebagai orang tua itu tadi ada yang disampaikan oleh Allah, perintah Allah menjaga diri, menjaga keluarga. PR penting. Zaman kini banyak ikut ketelodoran orang tua tidak menjaga keluarganya dari api neraka. Kadang tidak sampai kan awak tidak menanggung dosa yang lemah buya. Memang kalau awak tengok dasarnya memang ada ayat mengatakan seseorang tidak akan menanggung dosa orang lain. Itu kalau awak jomblo. Jomblo ya. Cuman kalau lah menikah tu lain dasarnya. Ala menikah laki bini alahirlo anak adolo dasarnya yang lain. Tadi dia ku anfusakum wa ahlikum naro. Memang awak tidak menanggung dosa orang lain, tapi dosa awak karena tidak menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati-hati. Memang kelengahan awak banyak kali yang buat tengok ikomak. Mano tompek. Awak aja yang kamu sojik genyo anak kadang ndak wak buk kira. Cuman kalau lawak tegur, lawak nasihati, lawak jagon, ndak jamu apa jadi misalnya. Berarti kita sudah menjalankan tanggung jawab awak. Yang jadi masalah tadi ndak dijagong kira. Banyak ambo padang misi maulid sekolah-sekolah mak. Kadang ada sekolah tu yang paling parah, murid 165,
Bertanya siapa yang tak semayang subuh, hari tu aja. Yang tak semayang keteknya mak 160. Murid 165. Yang tak semayang 160. Askeneknya. Kenek kan? Pokok kan mana tempat ambo misi lebih pada separuh murid di sekolah tu tak semayang. Jadi ambo ketanya lah kapak gurunya, kau apa cak? Kau pak yang ambo. Cipe sebelajar dunia aja anak-anak kau komenya yang ambo. Patutlah takkan masuk ilmu loh. Ya apa kan yang tadi tak dia kenalkan kepada Allah Taala lu. Kalau ambo dulu ndak mak pak sekolah di Minwang. Tu tiap pagi tanyanya guru tu sebelum belajar siapa yang tak semayang subuh. Cuba tak semayang ngicap. Contoh gak depan kelas tu eru. Kini ndak ada yang mau deko koro. Tengoklah yang potong ditegur semayang subuh dondo 50 juta. Ditegur ndak solat dondo 50 juta. Senang mencipiti zaman gini kali. Itu dia yang potong dulu 50 juta dondo. Senang. Itu yang aku katakan tadi, awak mulai lumak. Ini kau tergantung orang tua nya. Jen mereka mak cakap orang tua yang lain bongak awak bongak lu jen. Ganggu apa nasihat anak awak je guru misal nangis pulang. Tiba setannya tu tadi, minta dondo kau banyak piti kau eru. Awak je nembak piti kau cakap lah deh. Habis serang le guru dekat sekolah, bongak awak nama kau. Maka tak jalan tanggung jawab awak tu mak. Setiap kadang di awak payah je itu hablum minan nas awak ndak awak perbaiki dulu roh. Because pasangan suami istri sudah, tapi lengawak kadang awak menganggap ndak ada salah ke anak gitu. Jadi ini perbaiki lu suami istri baru dengan anak. Alasan itu Bapak yang dirahmati Allah baru bekot dengan orang tua, dengan mertua harus kita perbaiki. Kadang awak mau cakap nawa kadang mintu lah tua seketik. Kalau lah tua kau kan lah canda papa haji aja dulu Asyik bongi panjang aja. Seketik-ketik bongi. Itu yang harus kita pahami. Barulah sudah dengan keluarga, orang tua, adik kau sama saudara awak. Kini kau yang banyak terjadi perdebatan sesama saudara kandung Betul terjadi ke awak kau kan? Berbantah diuk-badiuk masalah pun banyak kabar. Ada mencitong masalah puduyan ada mencitong masalah susudung maka macam. Jadi tu malam Ahad, malam Senoyan datang biar super ke kami. Dah isi tasin sekarang kan mak? Jadwal tasin malam Senoyan tu. Ndak isi buya super ambo maliung buya rubuk ke transak. Jelas salah 2 bulan dah umur datang. Pending lo buya sopang lu yang bo. Datang kau melu. Pulang itu buya super itu menyelesaikan persengketaan. Musabik lah bo tanta bebu ya duduyan je orang kau nya. Ada duyan kadang nanya ya Allah ya Rabb. Apa tak dalam bo tengok di berita di Jawa tanah. Bo mati ya bo. Sudah bagi langsung apa nama tu warisan nu belum kubun ya le mak. Warisan sudah berbagi, dibagi aja ulunya. Yang cilaku dia bagi ukur kali tanah tu padahal mai kalau meselenggarakan kule. Adi selesai mungkin nolong kubulnya selesai kalinya. Macam tu bagi warisan tu langsung diukur ikut dunia zaman kini. Aduk baduk kadang bunuh membunuh, kadang jatuh menjatuhkan, kadang memasuk ke penjara. Ini namanya rusak hablum minan nas. Baru kalau sudah lingkup keluarga. Kamu sampaikan pas sampai sudah lingkup keluarga awak yang kita perbaiki terlebih dahulu, baru awak perbaiki dengan orang lain. Itu jalannya. Keluarga dulu kita perbaiki, tidak bisa melangkai mak. Kadang beko awak memperbaiki hubungan awak dengan orang lain, jawab kadang je kawan tu, aku sama mak aku nak belok rumahnya. Itunya.
Semua laki ko babanta panjang yo ko nyamanya. Pandai ko mau sugang ko manya. Ko ni lawa. Makanya perbaiki dulu yang dokik sama awak. Makanya itu baru nanti kita perbaiki hablum minan nas dengan orang lain. Diajarkan ya Rasul saudara Pak Ma. Pernah Rasulullah SAW sampaikan beberapa kisah manfaat awak tu kalau memperbaiki hablum minan nas terlebih dahulu, masih membersihkan. Rasulullah SAW pernah di suatu masa di kota Madinah, ada seorang pengemis itu Yahudi, tidak Islam dah. Dia berdiam diri di sebuah sudut kota Madinah. Tamano tompe ga, ngemis ti agi, minta segala macam. Dan pengemis ini buta. Kalau buta, tak dapat nengok dulu. Jadi Rasulullah apa yang bernama Allah SWT diberi Rasul ko sekali makan. Dianto makanan ke pengemis ko cuman diinyo ko buto disuang lo ada awak yang canda tu, ada pengemis buto wasuang kan ada do Rasul datang disuang je Rasulullah. Disuang tu manjolor mak nasi ko tadi atau makanan ko tadi dihaluskan terlebih dahulu. Apa nama dilumeng tu, dilombing tu nyapak tadi latu kan. Sudah dihaluskan, disuapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang Yahudi kau tadi perangai elok. Tiap lewat orang datang orang suang ini bonci ke Rasulullah. Kan elok perangai tu. Tiap ada orang mambinya sumbangan, suangnya membonci Rasulullah. Sampai-sampai tak anon tu yang menyuapkan ini ada Rasulullah suang deh. Atau ngaman juga tu apa nak kata pengemis kau? Jendok keti jo Muhammad tu gilo nyoru penyihir nyoru Musa aja nyoru kok topi awak mak pak mendatang wak ke pengemis buto wak be makan hina wak kenapa ya dia ambil makan nyosul ada mambiang kemayam makan suang lagi itu kalau wak Rasul dah dihina canda tu Suagi datanglah Rasul subuh wisu datanglah menjadi kegiatan rutinitas Rasulullah SAW. Pokoknya subuh datang selesai pengemis kota dulu. Sampai wafat baginda Rasulullah SAW meninggal Rasul, datanglah Abu Bakar kepada Aisyah anaknya. Wahai Aisyah, asosodo posan Rasulullah sunnah Rasulullah ladeng pojokan. Ada ndak sunnah baginda Rasulullah yang belum aku kerjakan, kata Abu Bakar. Kok ada misalnya ndak nonton ya dan tolong sampaikan. Kata Aisyah, ada cik ya Abu Bakar kok ya Aisyah mak. Abang dan du setiap subuhnya datang tun ke sudut kota Madinah tanah. Ngapain? Mambai makan pengemis buto Yahudi. Itu dia dibuat tiap subuh tiap pagi Ayolahnya Abu Bakar. Berangkat Abu Bakar kau disuap ke tempat pengemis tu. Nampak bosulah pengemis kau tadi. Baca je pengemis kau tadi. Contoh tadi, dia datang uang, semua benci Muhammad. Datang uang, semua benci Muhammad. Datang uang, semua benci Muhammad. Abu Bakar untuk aji. Tengok aja Abu Bakar. Tibalah masuknya datang. Contoh Rasulullah dibawa makan tadi duduknya depan pengemis kau tadi. Ambil anggaplah nasi makanan kau langsung disuang je Abu Bakar. Ambil nasi kau tadi suang je Abu Bakar kamu muncung pengemis kau tadi. Ngamuk pengemis kau tadi Bapak Ibu rahmati Allah. Apa nak kata pengemis kau? Wang siapa? Abu Bakar kau ngaku dan Muhammad. Ndak, wang ndak orang yang biasa yang manyuk dan dah. Sebab yang biasa manyuk dan kau elok kojonya. Ndak pernah wadong ko memaki tangan dan ndak pernah cocondo dan mengunyar. Jok nak manyung dan nasinya ko pasti dilumeng lu dialun lu Ainyo pun manyung dan ndak kasur. Lombi inyo manyung dan kata pengemis ko tadi. Waang ndak orang yang biasa yang manyung kanda. Kata Abu Bakar, memang kata Abu Bakar,
karena yang biasa menyuapkan engkau adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu takaju Yahudi tadi bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Muhammad Rasulullah, iyo, inyo tu yang menyuapkan engkau. Tu mana kata pengemis kau? Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah meninggal dunia. Langsunglah pengemis kau tadi nangis di hadapan Abu Bakar As-Siddiq. Pengemis itu mengucapkan kalimat syahadat. Rasulullah mode itu mak. Ndak kok ya Rasulullah berdakwah rendah. Karena agama Islam itu bukan agama yang keras. Tidak ada paksaan di dalam agama. Agama Islam tidak memberatkan. Awak kini yang membuat agama ko rumit no? Ada beko perbedaan pendapat seketik lah, nak pergi masjid le. Ada beko bezo pendapat ketik lah, nak bertegur siapa le. Aiko kita yang memperumit agama. Padahal Allah Ta'ala itu tidak. Yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Dan memberi kemudahan ke kalian dalam beragama. Jadi itu yang pertama. Kemudian yang kedua, masih kisah untuk memperbaiki hablum minan nas. Berarti kita saling maaf-memaafkan. Manfaat kita saling maaf-memaafkan orang lain. Ini juga terjadi masa Rasulullah. Kisah ini disampaikan oleh Rasulullah kepada salah seorang sahabatnya bernama Amr bin As. Canda awak koma Rasul dalam sebuah kajian dalam muswaji kata Rasulullah SAW, tiha akan datang seorang calon penghuni syurga. Buat canda awak ko kajian Rasulullah tu akan datang calon penghuni syurga. Sahabat tengok ke pintu masuklah laki-laki tua. Sahabat tak curiga dah. Ni orang biasa masuknya. Keistimewaan tak ada. Apa tidur ada. Baju biasa aja. Masuk solat. Sudah solat. Baik. Sahabat kau tadi tak nyangka laki-laki tua tu dah mak. Tengok tu pintu kau tadi. Dah lama selojang tak ada yang masuk dah. Tak ada bertanya ke Rasulullah dah. Yang mana Rasul? Itu nyanyi-nyanyi. Sahabat Rasul tak nyinyir mak. Tak tolak nyinyir ke Rasulullah. Besok pagi, calon tu ya bang, sampainya Rasulullah akan datang calon penghuni surga. Masuk apa yang potong liok. Tapi sahabat tak tengok, tak curiga ke apa tu. Tadi gayanya biasa aja. Tak nampak istimewa orang. Masuk solat qalu. Sampai yang ketiga kali akan datang calon penghuni surga kata Rasulullah. Masuk apa kolok baulah para sahabat ini tersadar. Ketiga kali bau sadar beliau ko yang katakan oleh Rasulullah. Tapi tadi ko awak pun mungkin tak jok nyangkunya yang masuk biasa aja nya. Amr bin As tadi bapak yang dirahmati oleh Allah SWT penasarannya apa bona keistimewaan dari apa ko tadi sampai beliau itu dikatakan sebagai calon penghuni surga. Makanya karena penasaran tersebut dikiin lajik sahabat kota di apa tu pulang. Sampai di rumah apa tu tadi, mungkin kisah kalau banyak dong ulang-ulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Kodan sahabat Nabi. Ngapa tu? Kicu Wadan babanta dan jaya dan di rumah. Tu jadi saya ingin menumpang untuk tidur di rumah engkau. Apa kalau panggil? Masuklah. Dibuatlah nginap di rumah mak. Selama nginap pun ditengok tahu ya. Apa pun keistimewaan apa kau? Jika katakan ya Rasulnya penghuni surga. Salojang sampai 3 hari, awak bati menginap. Buat konang-konang lihat 3 hari mak. 3 hari awak bati menginapnya. Yang lebih pada itu kita melayani tamu, meraja ratukan tamu cuman 3 hari. Datang besok tamu ke awak 3 hari tu awak bolehnya dia makanan, bolehnya dia minuman, awak servis lah pokok. Lebih pada 3 hari 3 malam alau lah deh. Itu bahasa kasar lah boleh awak alau. Tak perlu awak servis leh. Pokok kewajiban tadi kalau kewajiban awak melayani 3 harinya
Lebih pada 3 hari terserah awak, tetap awak layani, mati awak dapat pahala. Ataupun tak awak layani, tak cuma masalah. Pada kasaunya itu awak tu batik bertamu tu 3 hari. Ni apa kadang keluarga yang awak datangi tu payah guys. Awak kadang tak lepas fikir awak orang mencelomak nak bermodal aja situnya. Datang pun tidur awak mbok tolu salapi aja ndak dah. Mabi punya orang dua aja. Apa solat kok kan kok awak bolin bahan makanan. Itu jadi jualah. Jadi itu kewajiban cuma 3 hari. Jadilah sampai 3 malam sahabat Nabi kau tadi nak pulang pamit. Sebelum pamit inya sujur ke apa kau tadi sebono dan tak dan berbantah jo ayah dan doh. Saya tidak pernah kelahi dengan orang tua saya, tetapi saya datang ke sini mengunjungi engkau, kata sahabat kau tadi, karena 3 kali kami bersama Rasulullah, dia selalu mengatakan akan datang calon penghuni surga. Tiada datang apa sahabat ya Rasul itu? Tiada datang apa sahabat ya Rasul itu? Apa keistimewaan apa dalam beribadah? Sampaikan bono je sahabat kau. Dan tengok selama kan tak ada istimewa apa recanda kami nya. Semayang lah pak. Kok tajud lah pak. Kok berzikir lah pak. Apa sebenarnya keistimewaan yang kau lakukan? Laki-laki kau pun yang leh. Yang nak nonton apa keistimewaan ni roh. Fikir laki kau tadi. Oh sebenarnya tak ada istimewa dan kata laki-laki kau tadi. Tapi ada satu amalan yang aku kerjakan setiap hari, setiap malam akan tertidur, kata Pak kau tadi, yaitu sebelum aku menutup mata, sebelum dan loloknya Pak kau tadi, aku selalu berkata kepada Allah, ya Allah, sesungguhnya hari ini aku ridho dan memaafkan kesalahan orang-orang lain kepadaku. Itu istimewanya mak. Semayang orang semayang, lepak tu. Berzikir orang berzikir, lepak tu. Cuma itu istimewanya. Setiap akan tidur, akan lolok, apa kok mengikhlaskan kesalahan orang lain kepada dirinya. Jadi, ayo kau bekom pagi, siang, sore, maghrib, malam kan lolok dimaafkan. Besok canda itu juga dimaafkan. Besok canda itu dimaafkan. Maka kata Rasulullah, beliau calon penghuni surga. Bisa awak ambil canda tu ke aru? Bisa ambil canda tu nya pak? Kok membersihkan dulu wadah lu kan tu membersihkan aja baru. Ulun beko memasuk kopi tadi mengacau le. Ulun meminum boleh. Iko membrosong kali latu mati tadi aja bau. Cocok mah yang dalam golo tu aja bau. Lebih bisa lu. Pertama langkah pertama membersihkan, memaafkan orang lain. Cuba lah, takkan payah. Ya Allah, si anu tu bau tangga dan ya Allah, awak dah ikhlaskan. Itu dia tadi tu dia payah tu masuk serugo. Makanya kita latih, membersihkan tuak latih. Membersihkan, dia payah tu tinggi godang awak dapat mak. Kalau sonang nak ke serugo dapat ro. Ya Allah, si anu tu cemeir ya Allah, pada maafkan. Mungkin awak maafkan ketika itu, besok awak maafkan lah. Walati lo liok. Awak maafkan lo liok. Tidak masalah. Itu nama membersihkan, melatih wadah awak untuk beribadah kepada Allah. Baik, sampai situ ada yang bertanya? Ada mak? Pak? Silahkan. Kalau tidak ada, kita lanjut terlebih dahulu. Baik Bapak yang dirahmati Allah SWT, setelah kita memperbaiki hablum minan nas, alailok beko hubungan awak dan sesama manusia, atau mulai kita memperbaiki hablum minan nas tersebut, barulah awak beko bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhas samawati wal ard. Wahai manusia, bersegeralah, cepatlah untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Lang membersihkan yang kedua, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat kepada Allah banyak macam. Yang puncak bisa kita laksanakan dengan melaksanakan yang namanya solat sunat taubat. Bisa. Di air misalkan lolok amak lakukan boleh, atau waktu-waktu luang boleh, kecuali waktu yang diharamkan untuk melaksanakan solat. Misal dari waktu terbit fajar sampai masuknya nanti waktu syuruk, itu waktu yang diharamkan untuk melaksanakan solat. Malam misalnya laksanakan solat sunat taubat. Kalau lebih baiknya sunnahnya mandi wajib dulu, itu lebih baiknya. Baru nanti laksanakan solat 2 rakaat, ayat apa terserahlah, membaca ayat apa terserah. Kalau sudah bekok 2 rakaat, perbanyak istighfar. Perbanyak istighfar, menampun kepada Allah SWT. Tapi dengan catatan, niat awak tu bertobat tu sudah, salah tu selesai. Tak bertobat tu sudah itu aja dah mak. Ya Allah dan bertobat dan kini ya Allah cuma besok dan duit dia. Nak macam tu dah. Ya Allah kini bertobat dah, besok dan ulang bertobat lah dia. Nak macam tu dah. Hanya kerana mungkin dah. Aja awak ke buaya nyamping Allah Ta'ala rutin mau tobat awak jolang bila jolang nyawa kau dari badan. Yang dah ialah babi dosa tawi. Babi dosa acaklah bertobat dan dia. Jadi pertanyaannya, topik awak babi dosa dah mati langsung. Itu yang payah. Mati tu kan tak nonton awak bila dah. Awak mereka berpendapat berpikiran babi dosa dan kini lu. Mereka malam bertobat dan dia. Atau apa kau tu awak berdosa dia mati. Berapa cara? Ngicap lah awak dengan Israel. Kira jangan main lah jangan Israel tu tadi. Jadi itu. Kalau setiap hari kok bisa. Setiap hari laksanakan solat sunnah taubat tersebut. Atau mungkin amak jago tahajud. Apa jago tahajud? Laksanakan tahajud dulu. Laksanakan solat sunnah taubat dan solat-solat sunnah lainnya. Itu yang pertama dalam melaksanakan solat sunnah taubat. Atau mungkin kami tak sempat dulu ya. Kadang kami kojo banyak. Saya ini kojo malam badan lapone. Tak sempat kami melaksanakan solat sunat taubat. Tak masalah. Langkah kedua kita untuk bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan memperbanyak beristighfar. Itu boleh ya. Istighfar itu juga termasuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bisa dengan astagfirullah. Atau panjang kete astaghfirullahalazim, terpanjang pada tu kete astaghfirullahalazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Dan banyak istighfar lainnya. Banyak manfaat Bapak Ibu rahmati Allah kalau kita beristighfar. Salah satunya yang pertama, ada jaminan dari Allah Ta'ala kita mendapatkan keberkahan dunia dan akhirat. Harta awak kau barokah dari Allah Ta'ala. Yang kedua, cepat terkabulkan doa. Dulu pernah bersampaikan kan kisah seorang penjual roti dengan salah seorang imam mazhab, Imam Al-Hambali. Terkabul sodo doa adanya penjual roti kau tadi. Cuman cik yang tak terkabul bau. Apa tu? Dan berdoa bertemu dengan Imam Al-Hambali. Ikut dia wak dan doa Imam Al-Hambali. Itu. Jadi maknanya Bapak Ibu, semakin tinggi tingkat kehambaan awak, semakin rajin kita beristighfar, semakin rajin mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka doa kita akan semakin mudah terkabulkan. Awak cubalah amalkan. Selain itu, rajin beristighfar kata Rasulullah juga memperlapang jalannya rezeki. Sompik misal zoki awak kalau banyak kesalahan, astagfirullahalazim, perbanyak. Duduk awak beristighfar, segala macam beristighfar. Mana awak dulu istighfar pada selawat buya, tergantung. Kok misal banyak kesalahan awak, dosa awak berbanyaklah istighfar dulu. Atau nanti kita seimbangkan. Saya satu istighfar, satu selawat boleh. Atau mungkin banyak istighfar karena banyak dosa awak tadi. Jadi itu. Yang pertama, langkah pertama mendapatkan keridhaan Allah atau kebahagiaan dunia dan akhirat adalah kita harus membersihkan wadahnya terlebih dahulu. Sudah lawak cuci Bapak Ibu,
sudah berosiolah gelas wadah kau tadi, baru nanti menuangkan kopi atau menuangkan teh atau menuangkan susu segala macamnya. Itulah yang kita namakan sebagai aksi, tindakan, aplikasi. Ikotin namoro. Mulailah sudah bersihkan, bertaubat segala macam, mulai akan melangkah. Wak tentukan yang pertama, kita harus menentukan jalan yang kita pilih. Jadi tuh kita harus menentukan jalan yang kita pilih. Karena awak dalam hidup ke jalan ke pasti bercabang. Walaupun awak terlahir dari alam rahim yang sama, tapi dalam hidup jalan itu akan bercabang. Cayolah mak, dua jalan dunia, yang elok, yang buruk. Itu dia duanya. Awak pilih dulu. Mulai awak memperbaiki langkah awak. Alurnya kita pilih terlebih dahulu. Kalau potong misalnya awak terlalu fokus dengan kehidupan duniawi, mulai kita berubah. Aku awak berubah. Fokus awak dengan yang namanya kegiatan akhirat. Jadi itu. Potong awak fokus mengejar dunia, sekarang kita fokuskan diri kita untuk mengutamakan yang namanya akhirat. Kita tengok nanti beberapa alasan kenapa kita harus membatasi diri kita untuk mengejar dunia. Yang pertama, kata Rasulullah SAW, alasan yang pertama, awak kadang mak cakap, mak pak, banyak awak kadang fokus mengejar kekayaan. Maknanya awak kadang hanya fokus mengejar yang namanya harta. 24 jam kadang sehari semalam tak sempat awak beribadah kira. Banyak mau itu. Itu namanya obat dunia. Mancing banyak. Tapi awak lupa, kita mengejar dunia, meninggalkan, melalaikan ibadah, semakin wak kerja dunia semakin dokek je mati. Itu kadang lupa wak. Awak ibadah kurang, dunia awak kau jauh, mati semakin dokek. Apa nak terfikir awak contohnya? Coba makanya Rasulullah, aksiru zikru hazimil lazatil maut. Perbanyak je kali mengonang-onang matinya Rasulullah. Orang beriman yang terbaik itu mereka yang banyak mengingat mati dan mempersiapkan kematian. Coba mengojo dunia awak sibuk aja, awak konang. Kok mati dan tengah mengejar dunia ke apa jaleh? Itu pertama. Yang kedua, kita terlalu sibuk mengejar dunia, tapi kita mengabaikan yang memiliki dunia. Kita terlalu sibuk mengejar dunia, tapi mengabaikan yang memiliki dunia. Contoh kecil dunia kojo. Awak misal kojo bersaing nak nayuk pangkat. Awak nak naik pangkat, iya juga. Tapi pemimpin awak lawan, mungkin naik pangkat. Karena ada kalau pecat yang ada. Sama saja Allah Ta'ala, bagaimana kita ingin mengejar kehidupan dunia ini, sedangkan kita melalaikan, melupakan yang memiliki dunia dan seisinya. Jadi itu, bagaimana kita mengejar yang namanya harta kekayaan, sedangkan kita melupakan ia yang memberikan rezeki dan nikmat kepada kita. Jadi itu mulai merubah mindset hidup awak. Mulailah kita fokus dengan yang namanya kehidupan ukhrawi atau kehidupan akhirat. Siapa nyebab apa bang? 6 557 wak pas bona jam 6. Tadi yang tengok tadi waktu terbit itu 5, kalau di HP kau 5.55, awak pas bona jam 6. Baik, sudah dalam bona pembahasan yang satu ini. Kemudian yang kedua, alasan kita harus mengejar kehidupan akhirat. Kata Rasulullah SAW, konang je lah, lupa aja mau sampaikan. Kalau kita ingin mengejar duniawi itu, maka Allah akan memberikan duniawi. Allah meletakkan di depan mata kita kemiskinan. Allah tidak akan memberikan kepada kita ketenangan, dan Allah tidak akan memberikan kepada kita kesenangan. Jadi kalau awak ngajar dunia pak mak, dunia itu bagi Allah Ta'ala. Awak nak dunia, awak mayu kirim bagi dunia. Macam tu Allah Ta'ala ru. Tapi kalau kita mengejar akhirat, kata Rasulullah,
merasa cukup, merasa tenang, merasa senang, dan dunia itu akan mendatangi kita sendiri. Potong ibu-ibu lampu sampaikan jo contohnya. Jadi kadang awak terlalu memikirkan, anak dan bertiga kan sekolah kolenang. Macam bodoh kata Allah Ta'ala, ngadu ke Allah Ta'ala. Ngadu ke kawan. Kalau ngadu ke kawan, apa sebenarnya? Sabar yo, zoki tu adonya. Ngadu ke kawan itu, dia dapat je. Tonang je lang, zoki tu adonya. Betul tu nya. Kalau bercerita ke kawan, ceritalah sambil ngopi boleh. Ada nak curhat dan kaang, datanglah kami ngopi. Ngadu ke kawan. Dapat itu bantuan, tak dapat dah kopi, awak lembayi. Jalan yang walang anak payah, kopi kawan tadi awak lembayi. Akan banyak rugi awak tu. Kau dapat, keke saketik lagi dan nak tolong maknanya. Aku nak sabar yo, ada aja zakirnya, pulang wang bayin kopi semuanya. Sudah duduk sudah tu. Tapi cuba ngadukan ke Allah Ta'ala. Ya Allah, anak dan bertiga sekolah ya Allah, tolonglah murang zaki dan mangko selama kau mak pak kan sekolah nak awak ponyong awak ngadu ke Allah Ta'ala sampai kini sekolah juga nak awaknya. Kalau fikir-fikir mana gak datang zaki dan kau ya? Tapi tu Allah Ta'ala tu kalau kalian fazkuruni azkurkum, dokik kalian pada dembe ya Allah Ta'ala. Apa kalian nak ni? Dembe. Makanya kata Allah, wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah itu telah mengabulkan doa awak. Bahkan Allah ingat, Allah kadang yang awak minta beju Yang dah awak minta di beju Macam itu sayang Allah Ta'ala. Tak tahu konang, tak tahu fikir awak yang minta apa tu. Ibeju Allah Ta'ala. Contoh, awak misal hanya meminta yang namanya kesehatan. Awak minta sehat. Dibeju Allah sehat. Tapi tak pernah terfikir awak minta keselamatan. Awak di jalan godang misal. Cuma awak kecelakaan ni. Tapi diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Macam itu sayang Allah Ta'ala. Allah memberikan apa yang kita inginkan. Dan bahkan Allah memberikan apa yang kita butuhkan. Jadi itu. Kalau ngejar akhirat, dunia dapat. Akhirat dapat. Ngejar akhirat, ngejar dunia hanya mendapatkan dunia saja. Itu pertama. Yang kedua, bagaimana cara kita agar fokus terhadap kehidupan akhirat adalah memikirkan setiap perbuatan itu ada balasannya. Dan rezeki itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tiap perbuatan awak tu mak ada balasan. Rezeki itu sudah dijamin. Kadang awak terlalu konyong awak mikir zoki tu kadang. Jadi kadang ada urusan Allah, ada urusan awak. Ada urusannya Allah Ta'ala, ada urusan manusia. Apa urusan Allah? Urusan awak. Faiza qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Urusan awak usahanya, bakojonya, mengokinya, mencarinya. Kalau urusan rezeki itu Allah Ta'ala punya. Kadang banyak orang punya, banyak orang gila itu je. Adi waktu mengonang zoki aja nya. Apa yang kena makan so? Apa cara makan so piti tidak ada. Zoki yang awak fikir urusan Allah Ta'ala awak kacau. Urusan awak tak selesai orang. Awak memikirkan rezeki, tapi usaha awak kojong dah. Ini yang salah. Pada Allah Ta'ala tu, kalian fikirlah urusan kalian ya Allah Ta'ala. Zoki itu aman, baidan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Jangan kalian ponyong le, sodo dan jamin zoki. Jangan kan awak manusia le Pak, Mak. Silakan nanti lihat di internet. Di samudra laut lepas godang tanah, apa binatang yang paling godang yang amak nontu? Laut paling godang. Ikan paus. Ada namanya paus biru tu. Itu jarang kate ke permukaannya. Tapi dasar lautan tu biru. Itu makanannya mak bertonton setiap hari. Banyak bertonton tu. Awak kadang makan 2-3 centong yang tak habis tu. Pun bikin sokiro. 2-3 centong boleh awak makan sayanya. Ada sianya langsung agiro. Kadang awak yang tu makan sanyok 2 nyok lah konyang.
Atau beko kenyok-kenyok jo roti gabing dulu le itu dimakan waktunya. Ponong jawab bikin dunia korang. Ikan paus kau tadi makannya bertonton. Tapi disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ndak mati. Itu yang laut, yang di darat dalam somak dia banyak binatang leh. Sebelum kehidupan habitat mereka diganggu, tonang, bau-bau makan. Segala macam musuh makan. Kini coba tengok, lah diganggu habitatnya, hewan-hewan tersebut keluar ke kediaman manusia, ke kampung-kampung golule. Ambo dulu semenjak kene, terakhir semenjak kene mak ndak pernah ambo nengok landak masuk kota roh. Kalau di kampung mungkin masih ada. Jadi 1 bulan yang lewat ambo main futsal Kadang Kinang. Lewat ambo di puncak Batam tuh. Sebelah ke bukit, sebelah kami kafe-kafe. Ayo hujan tu laju-laju asli lok lambon daki turun dah landak ko tadi. Tapi ke kafe apa ngopi. Memang tak tarim jangan boleh mak ambil pinjak pun. Lah landak ko tadi untuk nak tabayak abu ero. Landak cilako le ndak tanggung jawab belum. Selelo 3 rugi lokek ke Benonda tu. Ndak bocor nah jangan dia onda kali. Untung tu blesnya. Ndak ambil cabai ero. Ambil cabai mulai mak. Aku luangin bercucuk dia. Ndak kau tadi mati, ndak mati lo hilang aja. Kok mati bisa wak jual kan? Ndak ugi aja ke awak sodong. Aku sen tengok cilako lagi lah ndak resan. Jadi mode itu rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah SWT. Jadi langkah alur pertama yang kita laksanakan, roba mindset kita, fokus terhadap akhirat, maka dunia akan mendatangi kita. Jadi Bapak Ibu dirahmati Allah, karena waktu yang membatasi, ini terlebih dahulu yang kita kerjakan. Alhamdulillah tuntas. Pertama wadah untuk membersihkan, dan kita masuk langkah bagaimana aksinya. Jadi itu insyaallah kalau ada pertemuan selanjutnya lanjutkan kajian ini. Masih ada langkah yang kedua, ada langkah ketiga yang akan kita selesaikan. Semua yang baik datangnya dari Allah SWT, yang salah yang kurang datangnya dari diri hamba menyampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.